Edinilen bilgiye göre 46 ALE 724 plakalı araç orta şeritten dönüş yapmak isterken sol şeritte seyreden 78 AC 369 plakalı otomobil, 78 AC'de 349 plakalı motosiklet ve 78 Y'de 397 plakalı kamyonet birbirine çarptı. Kazada 78 AC'ye 369 plakalı otomobilin sürücüsü İUÇ ile aynı araçta yolcu olarak bulunan MB ve motosiklet sürücüsü OA yaralandı. Ambulans içini çekmeyin hanımefendi. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.